Nilip ahavar Sanglang Kehat picnic spot along arnisi apharman Nilip Rong Asar Amei 24 plus asong lapen Basapi Amei Nilip havar aro atum chingrum rapetsi kevangji arni Karbi akhei eklai vet kedo kethak thekji aphan kachethan chimum mate cheroktok amei padopon. Karbi Rong Asar Amei Nilip ahavar Bidu Bey pen kacharipon bangso kachethan chimum mate kacheroktok amei along alohi aman pen KRAA tiripi dunmeiphu Ajit Rongpi, 24 plus Organization Chief Convener Rotan Terang, Litsong Rongphar pen danglok penang an kacherapdun abangphu bangphi atum chetongdun. Mei along jasemet alohi atum lam kejai atengke KRAA ahin pen kemangpon Traditional Village Council abangke chunji dokdoklo. Lasi non apor ahut inglong aso kevirji dokdok apor ahut party alam chejongje ra ning isi lapen eklai vet kedoji aphan kachiningri padopon. Lason thaksi halapu 24 plus Organization Chief Convener Litsong Rongphar lam kejai atengke risim kangtang ke-ot asong atum lamdon kachetok along akaprek ason pudun athai ave. Bonta inglong aso aphan kapavirji lapen keche aphan jakong kipiponji pu along ke nelitum khamkheji. Lapen laso alamdon jongsi chundet pulote Karbi akhei ke kevirlo. Lasi bangso alamdon kapachun longledetji aphan council tame prinangkokji. Kali pulote inglong aso do-an khei, dhorom, party chipupepin pen non apor arjap thip pen chesongpon nangpo pusi ningjepon. Itum monsam van pen monsam lamdon chetok pen haladak atum pudun athai ave. Halabangso along ap sitin apherangke atum athengno sitin amei along te nelitum kethek ningjelo. Halabangso along abangke alangtum kopine kaches kachingthur amo development package van hadak atum pudun athai haladak abangke ning aronglo. Sitame labangso angbong pen clause 2.3 ajak a-clause do, halabangso clause si nelitum kroi thekthe puchot alanglitum aphan kakhamkhedun pu lapu kali lasi. Labangso song, labangso clause 2.3 along, labangso MoS 2021 along kopima kanahok kethedung a-clause mukha ke, lake Team Karbi Anglong atum kechokche, central government lapen state government atum abidi langno, lapen Team Karbi Anglong atum atum aphanta state government atum aking kekokrai ajoine si alanglitum ta thangnat pudun ahidet. Lasi labangso clause 2.3 lapen ajak isi hini a-clause dang halaso clause abangke ilitum ke alam chen etik abangke chesongbomji, lake kroikre, nelitum kachesong abang ta kedamtang arni pen nelitum nangchesongbom angbom, lasi labangso abang chen etik ke nelitum lapusi chesongbomsi dambompo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.